Mi mic mester di mute como ta escucha mi. Di dos right. Ai, ai, ai. Awor si boso no tende mi, laga mi sa. Si no? E ta papia ke Dubai. Awor mi ta papia. Si? Esnan ku ta escuchando nos online, bo ta tendendo awor aki, Evelyn Fry di awor si. Laga nos wak si Arcangel Gabriel tambe ta escucha nos. Sí. Nos ta bezig ta share entre tanto e cantidad di WhatsApp nan ku nos tin pa mand'é aden. Nos ta maneha dos grupo di WhatsApp basta grandi. Um, tambe nos ta maneha un WhatsApp channel di kasi 4.000 hende riba dje, ke men di pa bo komprendé ku den e kombinashon huntu ku di tur un poko nos ta rementá tur loke ta trata um, komunikashon den su totalidat, no? Ke men no ta no ta no ta wega nos ta hasi, ta kos hopi serio nos ta hasiendo den e totalidat di komunikashon aki. Um, En ten eentje ta yudando ex minister Lisandro Sanchez. Tambe ta miraba aki. Aki. Sí, estaba aki. Sí. E ta ahí, e ta nos ta wak aki nan ke men di nos por dan ka sali, pero nos ban kuminsá kombersá un rato ku Lisandro Sanchez. Ami tin ku bai bek un rato na tres aña i mei pasá ora ku mi ta tin honor di por entrevist'el, ento despues bis'é tambe ke ta bira minister. Anto despues di nan mas sinta disfrutá di e trabou ku el a hasi. Angel, bo ta ei? Nos ta ei, nos ta ei. Den gran forma. Bo tin energia ainda? Sí, homber, bo sa un alatu dje su nochi nochi sa ki wes. Si bo tin programa ki ratu tambe. Sí. Si bo tin programa ki ratu, ken ta bo invitado awe? Awe ta Rudy Saez. Rudy Saez, representante di pensionadonan. Korekto, sí. Bo miti mag di sugerí un pregunta? Puntr'é kua ta e partido ku al final nan ta bai join komo komo organisashon. Puntr'é si e ta bai join esun ku el a kòmbersá kuné, e mi sa komo ta splika bo, pasobra no komprendé ainda ta kua partido, bo sa. Mand'é pa bo, no? Pasobra su nòmber a wòrdu menshoná, pasobra primeramente bo tin ku puntr'é Dikon nan no a lanta partido mas? Primeramente a bini komishon pa nan a lanta un partido di penshonadonan. Despues esei si kume kai na awa, anto e ta den kombersashon ku un politiko, un lider politiko pa nan por join huntu ku e lider politiko aki. Entonces segun mi te asta mi ta riska bisa ku nan a den top sinku di e partido ku nan a kombersá kuné aki. E pushi den mi kura e kas a bisa mi. Ke lo mand'é? Via app abo? Si, via app lo manda bisa mi. Ke mi bisa Rudy ku nos tin poko informashon di nan. Pero awor aki nos ta ban switch. Nos ta ban switch esei ta papia un, papia dos. Awe nochi na Radio Mas 99 ke men di wak pa bo ta riba entrevista ku riba tur e plataformanan di Radio Mas tambe bo ta haña e programa ei awe. Ke men di wak pa bo ta klabá awe nochi nuebe or Angel ta start. Anto nos ta wak si nos ta riba kaya ainda nos ta wak si nos por Kore pasa. Laga nos yama bon bini na ex minister di Ekonomia i tambe Turismo, Luisandro Luisandro Montalvo. Bon, bon, Dushi, un felis tardi na bo i tambe na tur ku ta sigui nos riba entrevista ku nos te awe. Ah, relax manera semper, anto pero si trahando duro ke ta bai, anto pa nos por yega nos meta. Entre tanto bo ta bek na polis, no? Claro, claro. Mi ta bendi. Trabou ta sigui. Si, dia 21, 22, ya mi mèldu kaba. Si lo kaba shèf, anto ya, nos a kita bèshi, nos bisti uniform, sigui Sigui trabou. Si, si. Lei di tempu esaki, e igual ta un rato, mi tin background completamente robes. Komo ta bisa mi? E background no ta bon. Ate aki si. Esaki si. Seria konosí tur di Mi diskulpa mas ki sede, pero bo a kore mi ora ati e ku no ta sede. Sí, esaki ta un kantor ku somba mi kantor pa mi por sigui risibí hende ku hende ora bo sa yega bo sa mira ku e kantor ta wòrdu bishitá dus nos ta risibí hende anto nos ta sigui a atendé e partinan ku nos tin ku atendé, pero sede ta na Winston Churchill. Churchill, sí. Su berde grandi ku tur hende konosé. Berde grandi, einan ta sede di Partido Nashonal. Dus nada ku manera bo ta bisa sede etcetera, pero si un kantor anto mi ta kere mas mas tantu kantor tin, mas e hende por yega. Dus nos tin ku kita ku manera. Warda, warda, bo ta bisando mi un kos ei. Sí, Mas tantu kantor tin, mas tantu hende por e yega. bo ta traha mas kantor. No, ami ta wende mi ta, pero mi ta kere si mas kolega ku ta riba e lista por habri kantor, mara ku kada un dje li di barionan i fe tempu ya ta tin un kantor den kada un dje barionan ke awor aki nos lo tin diferente kantor ubiká anto bo ta bo ta mas serka dje Bo ta ocupa un kantor pa pa riba nan entra lagun hende di bo tin. No, pero mi ta kere tin hende pariba mes ku lo habri un kantor. Lo habri kantor. Ai si, nan habri kantor pariba tambe lo ta bon. Ya, ok. Bon, pariba dje na sala nan bai. Si nan ta kaba, si nan bai pariba, se gratis di Sí, ora e mester habri su kantor. Mi ta imaginá mi ke ta bai habri su kantor. Anto pa asina nos por ta bon representá na banda bou tambe. Tur kaminda, anto mi ta kere esei ta bon. E bo tin ku hasi diferensha pa bo por sigui, bo sa, pa bo ta mas serka, anto esei nos hasi ora. Luisandro. Guardami, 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 guardami. Mi, mi por kere ser pida aki, no? Abo, abo ta bai mas promé ku polítika? Of ta ta polítika abo ta bai? Promé. Promé, bueno, bai abo promé, ora ei. Dis un simpel pregunta. Bida despues ministerschap. Bon, masha, masha, masha trankil, bo sa? Ai, si, pero masha trankil, e bida a hasi bo mas, mas konsiente e ta un les otro bo bo a bira bo bo tuma nota di con hende ta bo sa e e ora bo ta minister ora bo no ta minister comportacion di hende con e ta cambia dus pa mi no bo bo sa tin diferente tipo di hende anto bo tin cu sa si cu ora bo ta minister tin hende ta bon cu minister Sentje anto tin hende ta bon cu Ruisandro Sentje. Omene, anto, si bo kere ku tur hende ta bon ku Minister Sanchez, ta bon ku Risandra Sanchez, bo ta engañá bo mes. Anto esei bo ta mira duidelijk ku ta ku e ministernan ta bon. Dus ta e minister ta esun ku nan ta invitá, etcetera, nan ke papia, nan ke yama tur dia. Anto ta Risandra Sanchez. Dus ta bo ta mes wende, pero bo tin dos ròl distinto. Anto esaki bo ta mira duidelijk. Ora bo sali for di e bida ei. I ta p'esei semper mi tabata un hende ku tur hende bisa dikon mi ta kana so, dikon e mester stuur outo, dikon e mester hasi esokon. Pasobra mi ta hopi konsiente ku osea bo tin dos figura, anto bo tin ku keda ku hasi bo kosnan di tur dia. Anto mi tabata hasi nan basta regular, bai bai mi supermarket mi mes, estando minister. Des ora el a ora kos a kambia no tabata ta e diripiente hende mira mi atrobe, mi tabata kanda semper Asina e dus. Anto esei a pone ku ami a join sigui i ya den menos ku un luna mi tin mi ofisina kidanan up and top pasobra mi ta mir'é. Anto nos a sigui, nos a sigui traha pasobra un kos si e meta ku mi tin, e konvikshon ku mi tin nos mester por sirbi e pais ki mas mihó, sirbi e pais ki ku integridat, sirbi e pais ki berdadero. Anto esei mi a pone, anto mi ta bai pa e meta ei. Mi ta bai pa reto ei. Promé esei no, bo a spera bo partido hasi yamada riba bo tres aña i mei pasá pa bo bira minister? Paso te ku nos entrevista e ku mi tabata e tabata No. direkshon ei. No, no, no. Esei no, no, esei a bini di sorpresa. Nos tur ta kòrda tur loke a sosodé, anto Dado momento e ora a bini un expresion di lider cu ta bisa tende awor aki mi no ta cu e yuende djafó mas, mi ta cu e uende riba e lista, anto ora a bisa esey e e wowonan bay den mi direccion, anto tambe uende pa pasa e screening pasobra mi tabata net screening tabata e issue, dus pa pasa e screening mi ta hefe di Bureau Interne Zaken, dus esey a bay relativamente facil pasobra bo ta wordo di screen tur ora caba. Dus m'a pasa screening anto m'a cuminsa labora. Anto hopi, ya, tur hende mira e resultado awor aki. Ami bisa tambe na efe di Bureau Interne Zaken cu a solicita pasa testnan sin debe funcion. No, si, si, si. E cosa cay bichi pero. Esey ta, esey tabata trabao duro. Dus, anto e ora tur hende a pensa tambe cuanto, cuanto eigenlijk, cuanto certificado, diploma bo tin den e maletanan. Dus nos a traha hopi duro a traves di años y esey ta ami tambe, mi a traha hopi duro. Mi ta kòrda mi a bisa bo dikon den entrevista nos ku mi a puntra bo dikon bo no a dikon bo no ta bin dilanti pasobra bo tin hopi aña den nacional bo tin bloseo e bo a keda patras. Bo a puntra bo e kos. Mi ta kòrda bo aki, pero bo humildesa mi grandi den momento ei. Sí, bo sa, ami semper ta bisa mi ta traha duru, mi ta prepará pa ora e momento yega ku hasi un roeping riba mi, bo bo tin e preparashon nesesario. Anto esei mas durante henter mi kariera tambe. Mi a studia, mi a prepará mi mes pa na momento ku e momento a yega mi por a solisitá, anto mi tabata bon prepará. Anto esei mas hasi, anto ya, mi tabata tin semper pensá ku lo mi bira un parlamentario promé ku mi yega bira un minister. Anto semper mi ta kere di kanda e kaminda, pero den esaki e situashon a pone ku mi mester a jump, anto mas ye mi a tuma e reto, anto ora mi tuma un reto si mi ta bai tur tur. Dus mi ta bai koe shen shen, mi ta dediká na dje. Anto e trabou ku hopi hende ta bisa bon trabou aki, el a kosta mi hopi soño, el a kosta mi hopi dianan largu, e ta un trabou. Bo a bisa un kos awor. Shonnan, un kos awor ku nto mesora ta pone mi pensa un ratu, pasobra mi tin tres aña i mei ta mira bo konstant bo ta riba dje. Anto mi ta kòrda nos a palabrá primero mes, mi bisa mas trabou di ku mi, no, mi tin ku buska un skol, mi tin e e ta kon basa tres aña aki, pasobra ta hopi muchu bo tabata tras. Sí, e parti ei sí a wòrdu yudá, dus e parti mèrdia, pero mainta mi sa dròp nan, pero esei tambe dado momento So bida ta sigui. Sí, bida ta sigui, anto bo tin ku kòrda riba e pidanan ei tambe ku ta hopi importante. Pasobra nan ta e balansa si na final di dia. Pero ta hopi kos, hopi kos mi por bisa bo ku ta pone ku e éksito ta bini. Anto hopi sakrifisio tambe ta pone pasobra banda di e trabou di kantor di minister, bo tin trabou tambe pafó di kantor di minister. Ora nan ku tur hende ta invitá bo, bo mester hasi akto di presensia. Anto einan tambe hende ta bin papia ku bo, porque mi ta bai kuater pa sinku aktividat. Anto na kada un aktividat e hende ku aserká bo ke pa bo duna e mesun atenshon ku e kobra bo, e ta awor ta topa bo. E no sa kuantu, kon largu bo dia ta ta, pero bo mester por papia, sta e ta wor skucha, kontestá, dun'é atenshon, etcetera. Dus e ta e ta rekerí hopi, pero mi ta kontento ku mi a hasié, el a forma mi mas tantu, el a forma henter mi personalidat mas tantu, anto mi a siña hopi for di esakinan. Sin gana. Komo minister, bo a ripará ku komo minister boso tin ku micromanage hopi? Pasobra hopi be boso trabou ta fasilitá Krea fasilidat pa bo komunidat, krea empleo, osea, ekonomia mester drei, al minister mester sòru pa e enseñansa drei. Básikamente hopi be mi no sa ku ta un mal kriansa atraves di dékadanan ku por ta e aparato no ta funshoná optimal, anto básikamente e ministernan tin ku aserká pa nan kosnan wòrdu reglá. Kon kon abo ta mira esei? Bon, mi ta kere ku bo ta bibando den un un pais hopi chikitu. Bo pais asina chikitu, anto bo ta topa tur hende ta topa otro asina lihe. Pasobra bo bai skol, bo yu ta bai skol ku ken ku tantu, bo lo bai vèlt bo ta topa un hende, bo bai supermerkado bo ta topa un hende. Kasi e ta asina chikitu, anto e e e liñanan di kontakto ta asina kòrtiku pa nan yega na un minister. E aparato riba su mes ta funshoná, pero bo tin hopi, komo ta bisa, hopi burokrasia ku a keda den aparato pa hende keda importante. Dus nos mester kita. Pero ta onkunde tambe. No, pero tin bia, no tin bia. E ta mas interesante pa mi, ami e FPC, e wak mi permit pa mi ku nos hasi e e liña ei menos burokratiko ku vanzelf ta pasa. Anto e tipiko sain hopi di nan nos a pinta hasi, eliminá strukturanan pa kosnan kana liña. Anto e ora bo ta mira ku e aparato ta bira muchu mas efektivo. Pero Ku den aparato tin hendenan kualifiká, esei ta sigur. Tin hopi hende kualifiká, pero tin tin tambe tur hende ke ta importante. Nan bisa asina, tur hende ke ta importante, anto esei tin bia netamente ta stroba hopi desaroyo pa tuma lugá. Anto e ora bo ta ña ku e minister tin ku ba bai, bai handle e koi, bai puntra, bai hasi kiko, hasi tantu, bolbe, anto bo ta papia di e micromanagement. Pero tin bia, dor ku Si bo no hasi esei, hendenan tin e tendensia di bai na eigen way. Pasobra bo tin wak bo dies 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 a lanta un pais nobo kaminda e aparatonan no ta tin stabilidat di gobernashon pa kuater aña. Kada be minister bin, minister bai, minister bin, minister bai, minister bin, minister bai. Dus. Pa hinka den hende tambe despues di 10 aña, 14 aña, ai, e minister ei pa dos luna despues ta bai. Dus e hendenan tambe ta kuminsá hasi nan eigen ding. Anto ora bo ta tin ku tin ora tambe pa bo, pa bo mustra nan, no, asina ke ta bai. Pasobra esaki ta mi vishon. Pa nan por komprondé, pa nan por hasi e manera. Si no, nan ta keda hasi loke nan tabata hasi semper. Anto si bo no sali pa bo wak loke bo tabata hasi, bo ta pèrdè den dje tambe. Anto segun ku bo ta hasi bon, por tabata hasi e bon tambe, pero no ta loke ku e vishon ku e minister tin. Anto esei hopi bia tiene ta hañ'e ta micromanagement, pero ta mas duna direkshon. Dus mi ta bisa bo ke mi ke, ta instruí anto sigui ban. Dus mi ta bisa bo mi ke e awa, anto e awa bo tin ku tapa, anto despues bo tin ku bash'é, despues bo tin ku hasi kiko, despues no, no, mi ta bisa bo e mester ta kinan pa tal dia, pa tal ora. Anto bo tin ku sòru pa yega. No bin ku juice pasobra bo kustumá bin ku juice, mi ke awa. Anto si mi no bai, lo mi haña juice òf lo mi haña tip top, lo mi haña awa si. Bon mene, pasobra bo tabata hasié juice, bo ke mene ami ta pidi awa, bo tabata bin ku tip top. Bo mi bisa un kos, bo por mane, pero bo tin ku duna direkshon, si no e kos no ta kana manera abo ku ta eindverantwoordelijk, responsabel p'e. E no ta, e no ta kana si bo no duna e direkshon. Pero den bo, den e Ministerio di Ekonomia, segun mi ta un dje ministerionan ku poko bia bo ta tende ku tin desakuerdo entre minister ku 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 e ambtenaar ei. Segun mi hopi bia bosnan tabata haña otro redelijk fásil e ideanan, trabou tabata kana. Bon, ta un dje ministerionan chikitu, pero un dje ministerionan ku hopi profeshonal aden. Anto, laat mi bisa asina aki, e tabata kanda pero nan mester a konosé e minister nobo aki. Nan mester a konosé mi estilo, porque ora mi ta mi ta bini di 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 polis, mi ta tin un houding hopi hopi direct, hopi autoritair, anto asina. Bo a kambia koe total, bo sa asi. Bon, e ta kambia pero te ainda tin bia bo ta bai bek na bo naturalesa pasobra ora bosnan ta completamente robes con ami ta mi ta lubida cu ta mandatario mi mes ta para trade off con atende cosnan anto esey a pasa na diferente ocasion tambe pasobra e ta e ta un parti di bo naturalesa si e cos no ta si e cos ta robes robes e ta asi dus mi no ta afecta mediocracia dus mi ta handle cos con anto tin hende bisa no pero ta beveiliging mester haci'e ta bodyguard mi ta ken No, bo bo autoridad ta sali vanzelf. Pero eh, en todo caso, mi tin ku bisa si ku nos ta nos nos a handle e kosnan, anto e ministerio a kana, el a kana, e ta kana, anto despues ku nan konosé mi, nos a kana hopi soepel Sí. bai. Menshoná mi un di e proyektonan ku bo ta bisa ku bo a laga atras, ku bo ta bisa e proyekto aki bo ta hopi orguyoso di dje ku bo a logra esaki pa Kòrsou. Nos a hasi hopi kos. Nos a hasi hopi un dje kosnan ku ku nos a hasi ku mi por bisa eigenlijk ta un dje kosnan grandi ta e konektividat. Si bo mira kon e konektividat ku Azul kon na kuminsa ku van scratch esei ta esei ta from scratch papiando keriendo tambe CDB tambe ku bon vishon etcetera pasobra nan ta studia merkado duna nan e aporte duna nan finansa. Pasobra hopi hende ta papia en kos, CDB a pèrdè finansa den gobernashon promé ku mi. Ami a bini mi a rekuperá esaki, krese, duna nan mas finansa, bringa tambe den ministerio pa CDB haña mas finansa. Pasobra hopi hende bisa, no, bo sa, e e e ta bia nan ta bia, ta kiko nan ta hasi, pero awe nos a mira resultado. Bai sinta papia ku gerensia di Azul, duna nan e konfiansa, garantisá nan ku nos ta ban pa esaki i nan lo mira. Anto bo ta mira awe ku Azul Azul ta bira kuater bia, anto nan a ekspandé bai flòt lòt di So from day one mi a bisa nan ora ku e krese mi ke pa bo hasié. El a krese dje bon ei te nan ekspandé bai, anto mi por bisa bo kaba nan nan a yama bisa ta inkreibel ku nan tin tantu deka di a bendé kaba pa flòt lòt di. Dus esei ta un dje un dje mi ta bisa algunan grandi ku nos a logra pasobra e e afekto ei e ta sigui pasobra Azul ta asina grandi ku e nètwèrk di nan tambe ta habi bista otro kaminda. Enton asina bo tin ku mira ke si e ta esei so e ta e ta sigui e domino efekto ta sigui bai mas grandi. Sí. Banda di esei e parti di mikroempresarionan tambe ta hopi hopi importante. Nos a duna duna sosten na e mikroempresarionan. Dus mi tabata traha riba makro anto ku mikro. Anto e dos nan. Mi tabata kana pareu pareu anto bo tin un mega project ku ta waterstofproductie. Ku ta un long term kaminda esei ta bai bira mas dies bia mas grandi ku rafineria pasobra einan mundu ta bai. Dus e vishon ta asina kla ku bo tin ku kana ke mikro, makro anto ku kosnan largu on long term. Dus banda di esei e parti sosial tambe di rekonektá abo koriente, esei tambe ta bati na mi kurason ku esei ta habri fòrnu, saka, konektá tur hende pa dezèmber, tur hende tin awa, pero mi kier hasi di un forma responsabel. No sali bisa mi ta konektá tur hende, pero bo ta registrá, kontrolá bo sistema, bo ta indiká bo etcetera di tal forma ku ora rekonektá bo, bo no ta bai kai den mesun kos bèk. Esei ta pasa kada bes. Anto esei ami ta gusta kos duradero, kos ku ta duurzaam. Bo no hasi kos djis pa sirbi ta peda zona bunita, anda aki tres luna bo tin mas problema ku kaminda bo a kuminsá. Anto esei tabata e kaminda tambe ku nos ta kanda. Dus si bo wak den e partinan, anto di mes e partinan kaminda mi ta traha riba e fondo, garantiefonds pa Los mas desaroyo, mas proyecto, etcetera. Kon leu esei a keda? Ah, e tabata, e tabata grandi, tabata complicá. So, e tin un par di aña bezig ku konsiguí? Sí, pero ami tabata bezig kaminda ku netamente ku e fondonan ora mi a bin ku e entry fee awor aki, nos haña sèn direkto pa CTB, anto e sènnan ku mi tabata ku mi tabata kue di mi porsupuesto duna CTB, lo mi lo usa un parti pa mi lanta e fondo di garantia, pasobra si mi haña sinku miyon òf dies miyon I ke den fondo di garantia e mes mi por produci casi sinku bia dje esey cu ta 50 miyon. Ban splica nos hendenan kico ta fondo di garantia. E garantie fonds ta un fondo caminda ora ora bo tin un proyecto, bo ta un empresario chikito, bo ta bay banco. Bo ta bay banco cu bo cu bo proyecto, bo ke bisa banco bo tin e proyecto ke ta bisa bo sa e risico dje esey ta 30%. Bo ta haña 70%, pero e 30% bo no tene. Anto ora e fondo di garantia ei ku tambe ta wak e proyekto ta bisa nan e proyekto aki ta un bon proyekto, nos ta pone e dekking pa e 30% ei. Anto asina abo komo empresario ta haña e finansiamentu total. Un tiki simpel spliká pa e proyektonan ta bai. Pasobra si no tin e dekking dje 30% ta 25, 35 depende kon grandi e risiko ta ku nan ta hasi nan kalkulashon ei, bo proyekto nunka lo bai. Anto ora bo proyekto tuma lugá, esei ta trese e desaroyo den ekonomia. Anto hopi bia abo ta hasi un otro tipo di negoshi ku ta diversifiká bo ekonomia. Ora i depende si bo ta bon den IT, bo ta hasi un negoshi, depende whatever negoshi ke ta, anto asina ei bo ta krea muchu mas desaroyo ekonómiko. Pasobra Kada un dje empresarionan ei ku lo hinka 70% nan sèn aden, nan tambe ke pa esaki bira un suksesfòl. Dus, asina bo ta yuda empresario chikitonan tambe krese, anto tambe traha i yega nan metanan. Bo sa tabata tin un tempu, no, ku tin años, dékadanan, fin dje nan a bin ku e seguro di outo obligatorio, ku mester a bin un fondo tambe di garantia pa ku e seguronan ku si Javier su auto no tin nada, el a dal mi auto kibra, mi por claim e nada. Abo por a tende dje koe kasi sigur si no ta kos ku den ken su ministerio ku ta tin ku kai. No, esei ta kosnan ku a wòrdu papiá hopi tempu. Último kampaña Partido Mante esun ka lansa esaki mi ta kòrda si. Ya, e ta e ta parti ku bo ta drenta tambe algu netamente civielrechtelijk. Bo ta kòrda anta di esei mes a lanta one ta one nine nine. One nine nine, si. Pasobra ta civil ta seguro, ta bo ku seguro ku otro partido. Dus ora ora gobièrnu drenta den dje ta kuenta bai. Dus mi ta kere sin nada. No, bo sa tòg pasobra ku ainda bo no traha na tráfiko ei. Ta gobièrnu pasa e lei ku bo auto mester ta sigurá. Si. Pero gobièrnu a drenta kaba den e parti sivil. Pa bo auto Anto tòg gobièrnu me no no a kumpli ku e otro un banda ku tabata e otro un kondishon pa atendé ku e hendenan iresponsabel ku ku a lo ménos por kumpli e daño ku nan hasi. No, pero bueno, si bo auto ta segurá, ami ku gobièrnu ta pa mirando ku bo ta kore iresponsabel dal un kos di hende kibra, mi ta bisa bo Pa bo subi kaya kareteranan bo mester tin seguro. Dus bo seguro tin ku hende ke otro hende su seguro. Na momento ku tur hende ta segurá, no tin un ròl pa gobièrnu. So tur hende ta segurá. Awor, kiko a sosodé? Tin hende ta kore tòg sin seguro. Anto e ora ki nos ke hasi? Nos bin ku un fondo pasobra nos no por kontrolá esei bon. Pasobra si nos por a kontrolá e meganismo ei bon, bisa tende den sistema digital awendia, ora mi mira ku e seguro a keduká, mi ta mand'é, anto nos bin sa bo tende bo seguro a keduká, bo outo ta wòrdu inbeslag, no. Mi ta bisa algu, pasobra si mester bo kaminda, e ora bo kontrol ta muchu mas rigoroso ku abo ta bai take chance Kore ku nese seguro te pa bo dal otro hende, te pa awor mi pone un fondo pa kubri gasto pasobra bo komportashon tabata mal. Dus ami ta mira e diferente, pasobra si tur hende ta segurá, un tin mester e fondo. Tòg? Pasobra tur hende seguro ku ta cover up. E sistema, e sistema di control ta nos problema den den tur e kosnan ei. Hopi bia ta defisiensia, enton kon nos ta, ki nos ta hasi? Bo a pensa un kos, Pa soluciona e problema, pasobra nos no por controla. Nos por controla, ta dicon Hulanda si nos ta controla asina bon? Dicon nos ta biba den reino, den un reino, nos ta parti di un reino caminda e controlnan ei ta Ami, asina ami ta, simpel. mi experiencia, ta tres luna pasá mi a bai keur, oh, segun tres luna pasá nos a bai keur auto, anto net nos a bini for djafó, mi a yega cas haña un carta bisa mi caba cu Lo tin un luna mas pa kura algo asina ke men di e proseso di kontrol ta funshonando, pero aya tambe tin si e e waarborgfonds pa si dado kaso un hende mester dal ku un outo ku e no tin seguro anto e e fondo ei ta hasié, pero tin e kontrol mas riguroso si. E fondo ei ta hasié, pero nan ta kobra be si. Si. No, si mes. Si, Anto si. e anto esei nos tin ku wak pasobra e problema ku nos tin ora nos kre'é Si bo no tin e mekanismo pa Cobra. kobr'é esei bini bèk, bo ta Bo keda interesante. ta ta un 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 pos sin fondo bo ta keda despues e ta e ta seka así. Pasobra esei ta e parti ku bo mester hasi bèk. E Pasobra loke ku nos a mira semper, ku son tur aña na departamento di tráfiko, nos tabata bringu'é i nos a mira e kos di puru polítiko pa pa benefisiá seguronan tempu. Seguronan a probechá i ta probechando tur dia di e lei, pero djaya banda e gobierno mes no a sòru p'e seguro tin ku kòpel aki banda tambe. Anto esei E men seguro e ku ta komitá bisa lei. mester bin ku e seguro mester bin ku e fondo e ora. I es mas, ami bisa algu djis pa desviá un ratu, ami no ta kere ku ta polis ku bai kore kontrolá seguro ni belasting. Nunka lo Digital. kere ku. Bo komprende? Sí. Digital bo E hasi. kos ku hende stòp polis ei, Bo por tira un parada de bes en cuando como polis, pero ami no ta kere den verkeerscontrole, paso si bo sa cu e auto numera tal y tal y tal, di Lisandro Seintje, e ta registra na seguro pero no ta paga, ta nan tin cu manda en caso bay cobra Seintje. Si Seintje no a entrega e plachi numero etc etc. Mescos ta pasa cu cu motorrijtuig belasting. Si e no ta paga, saca deurwaarder, pero polis tin cu pone controle pa bo. No, mi ta kere, mi ta kere tin tin pensamentu si bo puntra mi, ta gewoon mester la bo mester atrobe inke den bo leinan di tal forma ku na momento ku bo pasa esei bo pasa un luna dos luna ta manda tuma bo plachi numero. E plachi numero ku ta tum'é e ta mará na e seguro tum'é. Ah, awor ku nos ta filosofiando di riba dje, pero bo mester hinka mekanismonan di control fuerte rigoroso kaminda bo ta protehá e siudadano ku si ta kumpli. Pasobra esei e ta bai p'e. Control huntu ku sanshon. Si, ta p'esei no. O wak wak un komentario aki nan un rato aki. Wak e komentario ku Wesley Checkie a duna aki. Anto, wak e komentario aki. Next persoon su prome minister. Wesley dia ku ta sini mi ta laga bisa. Next, next persoon su prome minister. Um, ban bek un tiki den bo periodo komo minister. Tin proyekto ku a keda i nan para ku bo ta bisa, e e mi tabata tin gana di a finalisá e proyekto aki komo minister di ekonomia? Bon, bo sa tin hopi proyekto, un di nan ta tambe henter e trabou ku nos a bin ta hasi pa bo stabilisá henter e suministro di koriente, etcetera, ku awor aki nos ta mirando ku tur e windmolenparknan ta biniendo, manera nos a pinta primiti, nos ta tin e kaba, nos a mira kon e ta kanando, esun ku mi a bisa bo di rekonektá tur hende su awa ku koriente tambe ta algu ku nos ta tin gana di mira. Nos ta te djadumingu ei kaminda Don Andres a hasi e promé e promé biahe di marítimo. Sí, pasobra ta un trabou ku nos a bin ta traha from scratch. Wak, nos a bin ta bisa nos tin ku konektá nos mes den nos área di Karibe. Nos a kere den esei. Anto ainda tin hopi mas potensial. Pero bo tin ku kere, bo tin ku mira, anto nos tin ku sali pafó, mira kiko ta pasa den mundo ei afó, anto wak e oportunidatnan rondó di nos. Wak, tin hopi proyekto ku nos ta bezig kuné, hopi proyekto ku nos tabata bezig kuné, pero bo ta mira si awor aki e frutanan ta bini, nos ta nan ta pluk nan, pero nos ta kontento ku Cosa a sigui cu nan den e seis lunanan cu ta falta aki tambe. Bo por bisa tres luna eigenlijk so ta tin di gobernacion pasobra den januari tur hende ta bay entrega lista ta campaña ta bay con. Dus eigenlijk ta tres luna nos ta for pero tur loke cu ta bin awor aki ta cosnan cu nos a haci. Anto nos ta bisa bo sa e fondo di garantia tambe esey anto e microempresarionan ta e cosnan cu mi kier a logra anto banda di dje ta e parti di food security. Nos tin henter e parti di kweekmentu di tuna den nos awanan pa eksportá pa garantisá kumida na Kòrsou. Anto pa free zone eigenlijk e lei tambe di free zone, adaptashon di e lei di free zone pa asina harta engrandesé bo free zone. Dus awor den nochi ami a bisa bo algun di nan. Anto di e parti di digitalisashon etcetera. Dus hasi Kòrsou un hub tambe di digitalisashon. E parti di digitalisashon aki e no mèt el a el a resultá. Si, el a den resultá, pero nos a kuminsá ku hopi kos, nos a laga nan na mitar bai drumi. Bo mester bo mester ta konsiso bezig, bo mester tin un stapelplan. Anto hopi bia nos por hasi tur kos pareu. Ta p'esei mi bisa bia un kachó di kuater pata pero e ta den un kaminda e ta kana. Dus bo tin ku ta p'esei hopi cliente di na ta turismo so ta turismo so. Hende bo ta bini un ekonomia ku a kren ku 18%. Bo tin un ekonomia ku bo a 20 aña no konosé kresementu. Bo tin ku focus algu ku ta low hanging fruit meyamente ku ta mas lihé pa bo duna resultado. Anto ami mir'é den den turismo. Anto ora bo tin esei stabilisá bo por bai sigui hasi tur e otro konan pasobra tin trabou, tin tin sèn ta draai, bo a mira e kresementu. Tambe ta bis'é, Banko Sentral ta bis'é awor tin un proyekshon di kasi 4.5, 4.9% di kresementu atrobe. Kese kosnan ku no a sosodé ni dia rafineria ta abrí ku tur e konan. Dus. Pero bo por yam'é kresementu òf e ta kai ainda bou di rekuperashon No, nos a rekuperá fin 2021. 2021, 2022 mi a rekuperá. 2023 nos tin kresementu. Awor 2024 kresementu real. Rekuperá for di unda? For di For di Covid? Promé ku Covid, si. Awor bo a bisa awor nos tin 20 aña sin kresementu. 20 aña sin ku ta tin kresementu. Nos ekonomia tabata kren ku 1%, mei por shento. Nos a krese yega sero. Tambe? Nos a krese yega sero, awor nos ta yega riba sero porque ya. Si no, nos a krese yega 2000. 19 promé ku pandemia, awor aki nos a konosé kresementu ekonómiko. Kel si, si no ta tin pandemia, manera ta ta, awor aki nos kuminsá krese, nos a krese, krese, krese. Anto esei ta pasando. Esei ta pasando, ok. Sí. Anto esei eigenlijk bo ta mir'é tambe den tur e mas sèn tambe ku ta drenta den kada di gobièrnu. Den kada di gobièrnu. Bo ta tin proyektonan ku bo bisa bo sa, paso Bai yega di hasié den publisidat, anto p'esei mi ta hasi pregunta na bo. Tin pregunta ta bisa, ey, danki na gobièrnu anterior ku nan a start kuné, anto ami a sigui trèk'e, anto ku awe nos ta mira su frutanan. Sí, ta tin, ta tin mayoria proyekto ku mi ta kòrda awaki ku a kuminsá, nos a nos a sigui wak. Ami tabata ta den mi periodo mi no a usa manera Boshi Consultancy. Ke asi mes ma ku e proyekto nan mi a bisa tin hopi rapòrt skibi kaba. Nos sigui nos sigui pa bin yega na resultado. Resultado. Esun di baka si si bo pensa si ta un fantasma. A a cosa di un miyon fondo di garantia di un miyon tambe ta fantasma. Pasobra ni maske bo yeg'é bo no tin man kracht pa bo produsí kapital. Des e konai no no ta yega. Pero pa mi por menshoná un awor ku a pasa asina tantu kos ku sa e parti di bira miembro di WTO ta algu nos a kambia ku pa nos por yega ku a kuminsá promé ku mi tempu. National NES, National Export Strategy. Wak, kiko ta pasa? Ta tin hopi proyekto, pero no no ta tin fondo. Kel si bo sa ku bo pone proyekto pero bo no pone fondo, kel si bo no por hasi nada kuné. Loke nos a hasi ta di un forma kreativo yega na e fondonan. p'e proyectonan por haña boost p'e resultado t'ei. Mescos cu a lanta comisión di gasolin, pero no a pone niun depchi. Casi mi a lant'é, pero no tin niun depchi. Ki nos a haci? Busca e fondonan ei pa nos por yega n'e calidad di gasolin. Pasobra si bo haci un cos, pero bo no pone p'e e funciona, ta mescos cu e no a funciona, pero e piedra ta pone, anto mi no a bay cambia nada na dje pa e bisa ta mi a bin cun'é. Mi a sigui cun'é, pero mi a busca e fondonan pa yega n'e resultado. Ta p'esei mi por haci hopi den tres aña. Pasobra mi no bay cambia nada, si bo tin bay cambia besluit, bo tin bay haci kico, no. Ban sigui. Awor nos a comprende di, nos a comprende di Charles Cooper tambe cu e maneho toch e gobierno ainda ta pone cu e gobierno su balansa di pago ta bon. Y a con e bin e plan lo bini pa bo tambe Ernie di IMF cu a bisa cu ta un dikke voldoende e gobernacion haña te cu awor aki. Messi tambe ta un cos cu a logra facilita bo trabou tambe cu tin fondo pa bo pa bo manera bo ta bisa inyecta den cierto cosnan cu a worde lanta sin sin por a. Si wak, e e fondonan hopi di mi fondonan mes mi schuif den mi begroting. Mi schuif den mi mes begroting en ta un di e begrotingnan mas chikito. Dus ku ku ta tin. Dus mi schuif den dje pone prioridadnan. Manera mi a bisa bo no, corta tur consultancy. No, bon. Pone, anto nos a nos a yega kaminda nos a yega pasobra nos haña mas sèn. Awor aki si mi tin ku bisa pa e parti di waterstop si a pone 25 miyon èkstra den di mi begroting pa nos a handle esakinan. Dus ta kosnan a largo a largo plaso ku nos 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 lo tin benefisio pa e pais. Nos tin tur hende ta mira E frutonan di e trabounan ku bo a hasi, i por sierto mi tin ku bisa ku abo ta un di e poko ministernan mas tende hopi tiki hende ta kritiká ku minister ta den avion, hopi tiki ta kritiká ku bo persona ta bai. Mi kompar'é ku ministernan di ekonomia anterior, anto mi ta imaginá ku esaki ta tuma lugá pasobra hende tabata mira loke bo ta hasi, bo a hasi visibel pa tur loke bo ta hasiendo, hende mira esakinan loke bo ta bai hasi òf loke bo a hasi. Pero den mes osea mester bisa ku Kòrsou tin un kosto di bida asina haltu. Kiko Ministerio di Ekonomia lo por hasi pa den futuro pa nos por baha kosto di bida na Kòrsou? Un di e kosnan pa baha kosto di bida ta produsí mas tantu lokalmente. Anto ta loke mi a yega splika hopi bia. Kiko nan hasi? Nan a laga nos kere ku nunka nos no ta por a produsí. Shell a bini chupa tur awa saka fei den nos suela bisa ku nos nos no tin nos no tin awa nos ta sekura etcetera pakiko paña tur hende bai traha den rafineria anto shell a chupa tur awa fei tur e posnan bai fria su tankinan ke ta tin ku mester awa den rafineria etcetera pa fria anto duna tur hende un pen laga wela yu nieto tur risibi un spel kaminda mal labora den shell pasobra tin mester hende ta hende na Kòrsou su produkshon subi. Dus na momento ku bo kuminsá produsí kuminda riba e tera aki, kiko bo ta haña? Ku bo ta stòp di importá. Ora bo ta importá, bo ta saka divisa afó. Ora mi ta importá, si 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 inflashon subi na e pais ei, no, mi ta haña e preis di inflashon ku a subi na e pais ei, mas e transportkosten, mas e entrada di impuesto, Te pa yega seka ku mi, anto ku mi tin bien skakel den mi sistema, te pa yega seka, anto ta bira karu. Wak, nos ta produsí tomati, nos tin importá 5 miyon no na tomati pa aña. Kaminda ta krese na Kòrsou. Pero ki ta pone ku nos no ta produsí oye na Kòrsou? Unda nos problema ta? Atrobe nos ta drenta den henter e sistema di kooperativa ku manera na Hulanda, tur hende ta bai entregá na un sitio. Veiling. Prijs ta bai na AKKV, pero... Anto, e ta bai abo di bon contacto ke sei, pasobra mas na mester ora yega ser comerciante, ami bin, Angel bini, e ta bisa Angel, no, seka sentje mi ta yen pa un florin. Ora sentje, e ta bisa, seka Angel mi ta yen pa 90 cent. Despues el a cumpr'é reloj pa 70 cent, pero el a bend'é si e prijs aya caro. Anto bo no tin zicht riba e koe pasobra bo no tin un kaminda sentral ku bo ta saka e produkshon. Aki bou nan ban di Desavani Soltuna mester un beròli, pero e no a bira, e no e no Tin algu ku gobernashon por hasi ainda pa. Bon, mi ta kere ta bezig awor aki henter e sistema ku nos a kuminsá ku sistema piloto ku esnan ku ke hasi el sentral. Anto einanan mi ta tin henter un plan pa nos ban hasi el e kaminda si bo ke pa mi duna suport, pero e ora e ta entregá sentral. Anto e ora mi tin bista tambe kiko nos ta bisa no ta drenta Kòrsou, nos ta prohibí pa drenta, anto e ora bo ta kumpra lokalmente. Pero esei mester ta. Pasobra hopi bia nos ta hopi individualista. Dus ami ta bon ku tal supermerkado, ami mester entrega si kanan. Dus mi mester mester ta na man. Dus e pensamentu, si nos kambi'el, bo ta mira ku a on long run e ta bai kumbi tur hende ku ta den plantashon. Anto bo ta mira ku kende ta biba den plantashon. Pero e ta e ta difisil pa bo kompetí pasobra bo sa e esun ku ta kumpra Ta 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 Pero speel nan propio. bo sa kiko tambe ta un faktor ku ta kana kontra di e e hendenan ku ta planta mes? Nan no ta koordiná ken ta planta kiko. Ta p'esei mi ta bisa Bo bo. ta komprendé? Bo ta haña, anto eri bo ta haña ke doño di supermarket ponga ku nan nan haña ta bon. No, pero esei so ta e problema. Es e e e problema ta si bo bendele na un sentral Un kaminda anterior e ta na un kaminda anto mi por bisa gewoon ken ken tin ku ki prijs ta wòrdu bendé anto ken ta wòrdu protehá. Oye? Einan i i un di e konukeronan ke bisa mi ku nan ta yega na supermarket ku nan prijs gewoon ta bisa nan no basikamente te ku nan a disidí sera nan plantashi mes paso E supermarket e kos menos ku loke kos kosta serka e doño di e berdura of e fruta. Ta yega tambe ora aki ku bo ta haña no tin eksigensia pa loke ta trata ni e plantashi mas. Pabia tin bo kumpra mentòn den un supermarket, no den un filial, no den un tiki mas grandi di sinku florin. Awor e preis ku bo ta haña ei, anto pa e kos ku bo ta haña aki, Sí, anto wak, e ora ei, ora bo tin e sistema di veiling, e sistema ku tur kos ta bin sentral, unda bo ta wak kalidat, bo tin kontrol kuantu produkshon tin, bo sa ken a planta, bo sa kiko bo por prohibí, bo tin na tempu pa bo keda ku konsistensia tambe di produkto, pa bo no tin skarsedat riba merkado. Dus nos tin ku komprondé esei. Anto ora nos komprondé esei, asina so e por funshoná. Ora nos kada un ta bisa, No, ta mi kos, ta mi a planta, yu hende no bisa mi, ta mi ta bisa kin mi planta. Anto e ora bo no tin un bon bista. Anto hopi bia nos ta gusta kopia. Si abo su Si, abo su tomatenan ta bai bon, no, tomati mi bin bende, pasobra tin bon kochesa di tomati, pero bo debe kumpra kònkòmber di salada, por ta bo no planta kònkòmber di salada. Pero asina si bo tin un koordinashon mihó, anto bo di sa bo tin kosecha di tomate, esei di kònkòmber, esei di guarmus, esei di piko, anto e ora bo tin batata, esei di kiko, òf bo tin tal kombinashon, pasobra kada époka, kada un ta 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 komo bo bisa? Na un periodo ku bo Na un planta nan, periodo si. pa bo, ke si bo tin diferente, komo bo bisa, konsepto Konsepto, òf si. bo tin ku hasi, pasobra si no bo ta keda un temporada sin nada, si ta esei so bo ta planta, pasobra E temporada di cosecha diferencia for di otronan. Dus bo mester tin un plan con bo ta haci. Anto si nos hacié conhuntamente, bo ta cosecha henter aña. Anto ora bo tin entrada henter aña, pero tin un caminda si cu ta djei nan, tur hende ta bende. Porque si bo ta yega entreg'é na veiling, bo ta haña bo cen, bai sigui haci bo cos. Aja ki ta bende ku supermercado. Ta dor cu gobierno tin control riba dje, riba e supermercado mundo. Importa esei. A mi. Manera ta di Sí. No ta pone prohibishon, pero meño ta informashon, pero no ta tur ora ta informashon korekto. Anto e sistema ke kos hinká den otro tambe. Ta ta GMN ku reportá, despues GMN ta tin tur datos, bo sa ta kuantu kunukero tin. Sí, sí. Ese kos ta keda anto Bo ta kere ku mester saka, mester saka e parti di kunukero aki for bou di meño òf for bou di GMN, anto hink'é bou di di medio paso mi mi ta daba un ehempel mas no meskos ku e sektor di deporte no mas si tenemos un sektor komersial e cosa kita nos ta produsi deportistanan mi ke mete aya no tur kosnan ku mester schuif bin bou di medio por ta. Bon esun si mi papia di esun di plantashon el a bira empresarial gaba e no ta pa hobby mas no no manera antes e ta pa bo hende ta biba For di dje, anto mi kere bo e nan tin oportunidat pa nos wak e pasobra bo ke. Osea bo tin mas tantu hende empresario den e parti ei. Deporte mi ta kere mes un kos riba su mes. Deporte tin dos kos di deporte. Deporte. Deporte mester ta un kos muchu mas grandi ke ta awor. Deporte tin e parti komersial i si bo ta si ta algu hopi chikitu ku bo ta bende bo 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 deportistanan bo hendenan internashonal di un nan etsetera. Pero komo komo deporte dediká tempu pa krea hende ku mente sa den e pais aki. Anto e ta muchu mas hasi e deporte ku nos ta hasi so. E ta krea hopi kos. Si bo mira beisbòl ora ki final, e promé wega di final dòbel A, e bo ta mira e harmonia, hende ta kuminsá e ta krese un kos un enjoyment ta wak ta wak ta tambe ku ta tuma lugar riba lugar bo bai bo mira e ex big leaguer ki bati koi i asi ta ta un goso anto bo ta paga di 30 bo ta gosa un ambiente masha dushi mes den stadion pero deporte ainda nos ta produci muchu mas Anto e mester riba su deporte, arte, música. Ta por ejemplo, por ejemplo, un music office. Me pidi un music office. Sí, me pidi un music office, me lante a de referente di jazz, me pone Curaçao jazz vibes. Verdad, sí, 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 sí. Crea, Jim a bai cu Rey, cu Reina a planta, a Smurf, cu tur hendenan aki, awor nan ta biniendo Curaçao. ku artistanan grandi. Des wak ta hopi, ta hopi kos pa ta Pero bo ta hasi. bisa un cosa ki nan don don ma mas yega un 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 joke pero e por tin un bon punto pa campaña berdad si pasobra ku mester ban kuminsá splika importancia di deporte aki. No, deporte ta hopi importante i hopi a sosodé den deporte tambe. Pero mi ta kere ainda nos mester ta, bo sa bo mester, deporte ta karu. Deporte, deporte no ta nada barato, anto koku no, si nos ke yega nivel ku nos yega, nos mester komprondé tambe ku nos tin ku hasi hinka mas sèn den deporte, mas sèn den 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 e partinan aki, pasobra e ta un invershon ku despues e ta bai pay off. Ora mi yega nan ora aki mi tin mi tin awe ultimo app nan sali, nos ta parti di un organisashon ku ta organisá travel Travel tour esnan ku team di beisbòl. Anto nos ta bini oye di Barcelona ku un team di diesocho plus, no, dieseis plus di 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 beisbòl, no, u diesocho, sorry, u diesocho, pero nos tin diferente gana ku talento di fecha sinku, dieseis aña ta bai ku nos. Anto masha dushi mi a sali di dos biaha Junior di Kòrsou, por sierto esunnan na kabes coachnan ta yu di Kòrsou nan ku hunga beisbòl hopi tempu kinanan. Anto e ta dushi mira kon e muchanan aki ta desaroyá i te hasta un grupo di hulandesnan ku ta bai ta basa bira dushi bo mira ku ta nos ta tur di kuranan ku ta dirigí nan No, ese, ese, e, wak, nan ta rekonosé Kòrsou tambe ku un pais hopi talentoso. Mi ta kòrda den mi biahenan mes tambe a inisiá henter e asuntu pa Kòrsou partisipá na Serie del Caribe. Des, na Venezuela, despues na Miami, ta stratégikamente Pasobra mi yama papia ku e doño di Miami Marlins den otro bishita ku nos a hasi, el a el a bin bèk na Little League anto asina un kos ta bai den otro anto nan reta nan ku Kòrsou drenta Kòrsou ta gana tim grandi nan. Nan ke reta joke pero mi a insistí riba dje ku huntu ku Mar di CTB Mario nos a nos a pone pia abou a pone sèn tambe Nos a òf tambe, dus gobièrnu, CTB, nos a buska partner, anto bo a mira e resultado ku tin. Bo sa ku Freddy Roemer ku a organisá e dia di madera di mas grandi na Hulanda ya na na ku VVT Rotterdam, un bon amigu di nos, anto Freddy a bisa semper ku ora tin un aktividat di beisbòl na Hulanda, si Kòrsou no tin, komersialmente e aktividat ei no ta bon. I pa bo tin éksito den un aktividat di beisbòl na Hulanda, bo mester tin Kòrsou den dje. Pasobra e ora ei e públiko realmente ku gusta beisbòl, amante di beisbòl, esun ku ta join e stadion. Sí, sí, sí. Ta ta hopi kos tin. Anto ami ta bisa bo sa beisbòl ta un deporte, pero awor si bo mira kuantu talento nos tin den basket. Padel. Padel. Padel, el a bira, el a bira manera. un algo di momento, pero si bo wak basket cuanto mucha hoben awor aki ta hungando basket riba nivel hopi alto bek, tennis, dus wak futbol. E yu di Chief Mercera tambe ta na Merca ya awor. Si. Dus wak e muchanan nos ta destacando pero no mester tin mas oportunidad. Anto bo mester tin bo mester bin bek bo boluntarionan den un forma mucho mas structura. Pero bo sa e loke bo ta bisa ei, Aña ainda, hasta aña pasá nan a bini ku ponimentu di un sèn riba riba kada liter di gasolin ku tin ku bai destiná pa deporte. Sí. Nan nan e e e bo tin un loto ku ta funshoná na Aruba ku ainda nos por finalisá. Katochi. Segun mi na na ai nan a pone den un den un sistema ei kaminda bo por a bo por a finalis'é. Bo por a finalis'é lo 30 sèn pasobra ta ku ne Aruba su ta su ta finansiá su deporte. Bo ta comprende? Dus ora bo bai pone riba gasolin bo tin bo ta crea un efecto atrobe riba bo economia cu prijsnan ta keda subi. Pasobra cada un cent e ta zona un cent Pasobra na su kier si prende ku deporte. Si, a donde ta pero e especificacion cu mi tin ta bin di un caminda. Pero atrobe no wak ta bisa mi bisa cabe nos a busca un solucion pa un cos caminda tin un problema yanana. Bon, dikon nos no por finalisá e asuntu di lote? Ban finalis'é no. Unda ta pegá? Unda ta pegá? Bo ki ministerio ta e ta pegá? Finansia ta pegá? E ta? E ta ta, si, ultimo. Dus, ban handle esei. Esei ta e solushon. No krea otro solushon pasobra bo ta krea otro problema. Pa mas fásil pone un sèn kiko riba gasolin, e ta bira efèkt. Kaminda bo tin sèn di loteria ke bende na gran eskala. Laga nos bisa ku e bon bida mester kuminda pa deporte. Pasobra loteria, loteria, sigaria, tur e tur e kon ei. Bo mester Laga nos bisa i no hinka riba gasolin pasobra aki rato bo ta bisa mi e supermerkado ta hopi mas karo atrobe. Un sèn ta zona tiki. Pero ora e ta riba tantu mil liter, e ta bira miyones. Ma mi a yega mira un sinku liter di bensei, gasolina subi ku dos sen, e sinku liter di bensei ta subi ku seis sen. Ya, ya nan ta bisa, eh, si gasolina subi nan, den, e, e, e hende kaba di bis'é, nan tambe ta di, ay, banda, wak, bo por bin bisa bo ta bin ku maximum prijs, bo ta bin ku Bo ta bai hinka bo kurpa den kontrolá merkado liber, ser careful. E tin su konsekuensianan kuné tambe, pero di otro banda mi ta bisa por ta supermerkado popular tambe lo ta un di e solushonnan kual tambe nos a papia ku ekspertonan ariba, tambe tabata algu ku bo tabata studia wak kon bo ta hasi pa prijs. Wak, plantashon ta unu manera mi a bisa awor, pero tambe crea otro ambiente pa baña productonan mas barata, pero por ta ora bo ta inverti den un moda di marshe, no? Caminda e productonan bo ta canda den airco, bo ta canda den lugar fancy, pero e ora bo ta haña e prijsnan mas barata si. Enton nos tin cu stop di zundra cumpra e toch caro. Enton nos tin cu stop di come Planters, pasobra ta marca Planters, nos ta lanta bichi cu Planters, come Otro marcanan. Pasobra ultimo mi a bai, mi a mira un planters, so mi ta gusta dar mi kashupete nan, mi a mira un planters binti pico e luz. No, da. Binti pico e luz? Tur caminda, brother. Kashupete, kashu, hinte. Tur caminda. Sí, mi a bai, pero den mesun marca den ta tin otro marca ku ta djes dos sel. Djes dos sel. Ora nos tin un tendencia di bisa, no, mi sa ta ke marca ta, por be no. Anto ora bo por be bo ta bisa, no, di cual diferencia di cual ke lesa di label, anto nan no, e no ta skibi na chines. Dus ta como am skibi na ingles. Nos tambe tin ku komo konsumidó tambe nos mester paga tino riba ta mas krítiko anto ora nos komportashon kambia di nan tambe ta kambia. Lisandro, nos tin parti final aki nan anto. Si. Kiko ta bo, no sé, flaturado, kiko ta bo aspirashonnan den e próksimo elekshon ku ta bini? Tantu pa ku bo partido pasobra ora bo mete bin traha den lista. Bon, Wesley, Wesley Jackie a contesta awor, e ta aki? Bezig bin traha den lista, prende sa, prende no na tur tempu, pero den traha den lista semper tin un ku ta contento, un ku no. no. E ta sosodé, sí. Sí, abo bo tin bo aspirashonnan, semper kiko ta preveo? Bo ta tin un eksperensia ku bo ta parti polítiko. E promé tresnan ta mas importante, e promé kuaternan, e promé sinkunan ku e kota. Segun ami su kálkulo, Lisandro lo ta number tres riba lista. Segun ami. Mi ta pensando ki nan kiko ta bai kuné komo slogan, number tres nos ta trese futuro, forsa i fe òf number tres stabilidat, progreso i unidat òf number tres solushon pa awe, speransa pa mañan. Tres palabra, tres palabra, tres palabra. Mi sa cual di nan bo ta bai kuné. Ok, bo sa ka bo mi ta number tres. No, mi ta, mi ta, mi ta pensa un rato, no. Bon, wak, ami. Paso esun ku lo a bini, 30 i komo pa dje no mi mas. Ok. Bon, ami no sa um, mi number ainda. Um, esei ta henter un struktura den PNV. Um, kon ta yega na number. Un kon mi bisa kaminda mi ta lo mi bai traha duru. Dus um, um, pa mi haña e e como bisa e confiansa di e votadónan den mi, pasobra mi ta kere mas i mas hende a bira aware di pa ken nan ke vota, nan no ta importá ku bo ta dos, bo ta tres, pero automáticamente mas ariba bo ta, e ta e ta duna bo edge pasobra hendenan ainda den nos kultura ke ta ke ke vota pa esnan mas ariba na kuminsamentu pasobra nan ta sinti ku nan ta den e e top nan kabesnan. Entonces esei ta ta hopi importante pa foral den nos kultura ainda. Pero lokual ku mi ta indiká ta si ku mi ta ku Nashonal, dus mi ta mi ta kinan, mi ta bai elekshon ku Nashonal, Nashonal ta partido ku duna mi e konfiansa pa bira minister, enton mi tin mi ta sinti mi obligá tambe asta pa mi bisa bo sa mi ta Mi tin ku duna esaki. Anto esaki mi ta mi ta traha riba dje tambe pa mi bai. Pero semper mi tin mi mes formula, mi tin mi mes estilo. Anto tensei ku algu sosodé asina grandi ku tur hende ta bisa mi, no, awor mi tin bo tin ku bo tin ku buska otro otro rumbo. Anto nos lo wak esei. Pero awor no tin nada dje ku nan. Kontestando esaki bo ta pone mi kòrda riba un kontesta ku bo a duna 3 aña pasá den un entrevista, ora ku nan a puntra ku ta aspirá un dia pa bira un dia pa bira lider di partido. N'e tempu ei ta di poko un tiki bo sa kon tam tam aki aya. Anto bo a bisa ku bo no ta kla pa e kos ainda, bo ta bo ta bo ta siñando, bo ta desaroyando, anto Esei ku no ta ta wòrdu aki pa si dado kaso un dia nos mester yega einan. Pasobra laga nos bisa si ku no tin yun tam tam riba riba e posishon ei. No, manera mi a bisa awor rato manera mi a kuminsá tambe, mi ta mi ta traha semper pa ora mi haña kòl mi ta prepará. Dus si, dus ami ta riba mes ruta anto mi por bisa bo mi a haña o basta enseñansa, pero liderazgo ta algu hopi grandi. E no ta p'e partido so, e ta henter un komunidat. Kada hende ku vota riba bo ta un peso èkstra. Dus, pero mi no tin miedu di un desafio. Anto ta p'esei bo ta mira mi aki, mi ta sigui traha, sigui hasi e sakrifisio pasobra kada, kada stap ta hiba bo mas serka. Dus ta p'esei mi a bisa loke a pasa ora nos a sali di gobernashon, el a laga mi wak polítika di otro un bril, mi a siña mas tantu. Dus Tur esakinan ta yuda bo den bo den bo karakter di di leiderschap, den formashon kon bo ta por mira kos tambe. Dus ku mi ke yega lider, ta p'esei mi a drenta politika. Lo mi ke yega un dia, pero mi no ta bringa pa mi yega yu kaminda. Ami no ta gai ku ta Bo bringa kontesta no a kambia kon wou No, nice. no, pero mi no ta bringa pa nada. Sí, Mi ta sí, mi ta sí, mi sí, ta sí, sí. forma mi mes, mi ta prepara mi mes, mi ta traha duru sí pa dia mi haña kòrda pasobra mi kere mi. Pa ami, liderazgo, bo mester haña un kòl. Hende mester por mira bo i rekonosé bo ku bo ta nan lider, anto nan ke pa bo ta nan lider. Pa mi bai bringa tra ku, ku kiko, ku kiko, pa un lider, pa mi bira lider, kere mi ku e no ta sosodé. I si nan ba un lider, mi ta bisa esaki pa promé bia den un entrevista, si nan ba un lider di forma di ku, di forma di traishon, anto pone ami mi ta ninga. Esei ta firme, esei ta mi karakter. No verwacht otro, sí. Esei mi no ta bai acepta e koi bou di niun kondishon. Esei nan ba kibra bo bo karera polítiko. Ami no ta bai hasié, pasobra e konai a pasa hopi, anto despues, bo sa ke ta pasa? E ta pasa pió ku bo tambe. Dus ami hamas i nunka. lo aseptá un funshon di lider kaminda mi no haña un batuta pasá pa mi di un lider ku ke mira mi ta un lider. Ta p'esei hendenan ku a traha bo mi semper mi a empower nan. Pasobra ora mi bai mi ta bisa nan gai ta mi train e. Bo sa, bo ta bisa un kos awor aki ku mi ta riska bisa, mi no sa, mi no sa historia kompleto òf di tur di semper, pero segun mi partido ku bo ta bin for di dje, segun ami, e añanan ku mi ta sigui politika, mi no a mira kambio di liderazgo ku no tabata dor di kore ku un hende di un forma no great, anto pone un otro hende, anto despues di nan un par di aña e hende ei tambe a kore kuné. Anto e ora esei ta nifiká bo mester a siña. Anto si ta na mi pa kambia esei, lo mi kambia. Pasobra hamas lo mi bira un lider kaminda nan ta kore ku un lider. E koi, mi ta mi ta bèt, bo sa ami no ta bisa nada ku mi no ta para stura. Ami bo sa ku mi ta keda para nan. Den promé entrevista ku mi ta bisa open, openlijk esei, mi no ta bira lider si nan kore ku lider. Anto mi a bisa mi esaki kaba. Bon mane? Ke si ami no ta kere den konai. Ke si si no, esei nifiká nan mester bin kore pasobra mi no ta ami lo ta e lider si nan kore ku mi lider. Mi último pregunta. Wak, mi ta haña, por ehèmpel, loke a pasa ku Partido Nashonal las di ku Corin, bai, e ta pone rueda di prensa, etcetera. Wak, dado kaso, na e momento ku si bo tin un liderato di un partido, lo bo lo bo bai sòru mas tantu posibel pasobra mi tin e kos ku kiezersbedrog. Bo ta pidi hende vota pa bo, ku ta pa hende wak bombòshi. E típiko esei no ta elegante den kara di mi. Por ehèmpel, mi mama 75 aña, el a vota Nashonal, anto despues tin mal kontentu den partido pasobra loke ta resaltá hopi, mi ta haña tin ora dimas den partidonan awendia ta e guera interno. Nan bo ta vota pa forma guera interno. Abo lo bai traha mas tantu ku ta posibel, dado kaso bo mester wòrdu aserká den e harmonia interno pasobra ami nashonal tin su historia, pero por ehèmpel Mi sa, e ta manera kos ta bai di diferente. No, pero bo sa ki ta pasa, Nacional ta un partido ku tin hopi struktura di demokrasia. Bo tin partijraad, bo tin ALV, bo tin bestuur, konsesida di hopi hende, inter un statuto, reglamento, masha hopi reglamento mes. Anto tin bia asta esei por pone ku e kos ta mustra hopi bochinchero. Pasobra tur hende esun ku konosé statuto ta bai usa bo artikel kuater kontra di kiko etsetera. Anto tin bia eindelijk bo tin ku para ketu, revisá henter e koi, anto pone e kana di un manera. Pasobra no ta tur bia e demokrasia ei tambe ta funshoná p'e kousa korektamente. No ku mi ta kere den diktadura, pero bo tin ku revisá. Pasobra bo tin ku wak regla no ta wòrdu traha pa sirbi. Hopi bia si a trae regla pa un kousa di un hende den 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 picture dje hende ma a base dje hende su komportashon mi a bin ku yen regla pasobra e hende tabata hasi yen kòt awor mi ke traha un kos pa un hende no bin hasi men kò bo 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 tambe ta krea mas mas situashon ku no ta yuda e kousa ami Bo a mira mi komo minister, nunka bo ta den difikultat ku bo bo chincha ku kiko ku Bo a bisa kaminda tin e konai bo ta bula for nan, bo a bisa bon kla. Mi no ta dile koe, mi no sa chela lèr, mi no ta papia hopi, mi ta hasi mi trabou, mi a bisa semper mi ta traha den silensio pasobra esei ta mi naturalesa. Dus si ami ta un lider lo lo mi hasi esei, pero interno si mi ta pone mi reglanan si. Anto wak, dado momento ta dos kos ta keda, sea bo ta gust'é Nos ta diskutí, nos ta papi'é, nos ta atendé, òf bo tin ku bisa te aki nos a yega. Pero e no por keda así ku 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 keda, bo sa, landradig ta hasi daño, anto e hende ei poko ta pone su konfiansa den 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 mi, ta ta bisa ku ta ta ke esaki ta, ke ken ta gabda aki. Nos tin ku elevá, anto ami ta kere den elevá, elevá anto trèk hende bin. Anto tin hende ku bo no por trèk mi. Tin hende ku ke keda i nan. Anto bo ke yud'é, pero dado momento bo tin ku bisa e sea bo ta ban, sea bo ta grow up, òf bo tin ku keda i nan kaminda. E tramenti lista i lo bo bisa te laatste woord. Realmente lista mi ta kere tin mas partido ku MFA mes ta unu ku laga nos bisa e resultado a ku nan tambe fe base di e papia. Pasobra 9% no ta wea. Nacional tambe dos lo bin aña dos. Bo comprende? Aña dos, aña dos. Bo ta kere ku tur hende a trek un les awor aki den e parti di formamento di lista? Bon, mi ta kere, mi ta kere e e a trek un les, anto bo tin ku wak esaki na mas profundo ku chispa popularidat. Bo tin ku wak karakter. Bo tin ku wak esei. Si bo no wak esei, bo ta keda hasi mesun foutnan. Anto nos tin ku kuminsá kambia ora nos ta forma lista. Wak karakter, wak wak loyalidat, wak tur esakinan, anto pa bo por hasi. Ami no tin problema ku hende ku ta kritiko. Stòp di kere like pa foto. Stòp di kere like pa foto, stòp di kere komedia, chiste ku nan aki. Wak, ami ta kere ku bo sa sirbi un pais, ami por ta, ami bin ta sirbi un pais 26 aña komo polis. Sirbi un pais ku honor ta algu ku bo ta den un stul privilegiá. Ta p'esei semper mi ta hasié ku hopi rèspèt, hopi serio, ku hopi dedikashon. Bo bisa, bo bisa bo no tin problema ku hende krítiko. Ta nifiká ku abo no tin problema ètòl ku dualismo? Wak, bo dualismo. Tin biaha den partido ku a trèk nan atenshon, eh. No, wak, wak, tin biaha, wak, bo tin ku, bo tin ku komprondé e kos. Hombre, Kiko kos ta? Anto tin bia dualismo ta bon, ami nan teme dualismo, e ta gewoon hasi bo trabou. Nos teme dualismo si mi, e ta hasi bo trabou. Hasi bo trabou korektamente. Bon mane? Pero e no mester tin yun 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 sintimentu di mi ta bai nèk bo. Bo ta komprende kico? Mi ta hasi mi trabou, mi ta hasi mi trabou crítico, streng, etcétera, e no ta, e, e ta, e Ora cu tabata tin e sentimento ei, te hasta un palabra a cay un bia den un grabacion cu a lek ei. Bosnan a trek atencion? Bosnan a trek atencion di nan e momento ei? Pero bon, e, na e momento mi no tabata djes mesun leu cu mi ta awor aki. Pero bon, mi mes tabata ta creciendo cu mi. Dus ora ami ta haci, mi ta bezig cu ami, pero bon, mi, pero bon, unda mi tabata ta? Mi a kaba drenta e ga yòn ei kiko ta. Dus mi ta bezig ku mi kosnan pa ami. E otro kosnan ta p'esei mi a bisa awor, liderazgo di un partido no ta wega. Pasobra abo komo lider ke ta lider tin ku hende esei. Abo no bisa nan. Pero nan ta gos ora mi opinion yega mi ta bisa mi opinion. Pero ku tantu mi bai ku e hende ku ta den parlamento bai bisa mi ta presidente di partido mi no ta lider. Dus mi ta un minister mas. Ora nos ta reuní, mi ta duna mi opinion, sí. So tur hende sa esei, mi ta bisa ke mi ta pensa. Pero esun ku tin ku hasi trabou ta e lider. Dus ami no por mucho ku esei. Ora bo ta, bo sa, mi ta kere dualismo ta bini na, nos bisa ta bini na orden di dia. Ora bo ta bisa A hasi B. Esei nos, mi tambe ta kere ku mi por konsiderá dualismo. Pero Den pasado tabata tin con mes, eh, con yama ahí, Ayubi. El Ayubi. El Ayubi, nasa. Temporada di cuenta di pasamiento di, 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 di ley di cannabis, etc, etc. El a vota Vaticano contra. Aunque su Vaticano contra, mi ta kere toch tabata mas tanto falta di informacion. Pasobra ora nos pensa cannabis, pero bo bisa e nomber cannabis, un hende ta verwagt un keiba. Bo ta comprende? Anto no ta tin suficiente informacion. Ke men, e a basa su mes riba su experiencia, riba su manera di pensa, pero esei su experiencia, su religion, etcetera, etcetera. Pero, maña ta mira tambe otro hende cu ta critico cu e tema, El a sa, el a konsiderá su opinion krítiko, pero ora bo ta den un koalishon, ta den un koalishon bo ta hasi. Awor, bo por bisa ta demokrasia bo ta kontra, pero a lo ménos bo tin ku mèldu bo hendenan den bo koalishon, ami lo no vota pro. Bo sa dikon? Pasobra e kos ei ta trese inkomodidat den bo Sí, mi, mi ta comprende Den parte. bo identico. Es que ta parte política. Nos ke hasi cos, pero mi ta contra. Pero tiene bisa, ah, bo sa, tur hende sa, kiko tur hende ta vota caba. Sa ta wòrdu bisá. Pero kon nos ta bendé aki kon nos ta hasi manera nos ta sa, ta sorpresa, ta kiko. Tin kos ku no sa fe delanta. Bon manera? No sa. Wak, e, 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 nan sa. Pero e ora ku mi ta bendé pa mi públiko, pa mi fanátiko, esei ta otro kos. Meskos ku a bisa, no, ta e dia ku mi karta ku ku e nuebe parlamentarionan. Esei nan bende afó. Ku ta ku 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 ta ku ta Nacional tabata bezig ta lobby pa forma gobièrnu. Ke si bo ta bende un kos pa bo por hustifiká otro kos. Pero nan bisa nunka ta ken ken bay lobby? Ah, mi a tende den ultimo aña di tasa tambe tra ke. Nan mi bisa bo kiko, nan mi bisa bo lokual ta bin dilanti. Nan a bisa ku ta aba tra ku esnan bo sakort ku Kenneth Gijsbertha man. Pero bo ta kere ami den posishon ku mi ta, mi tin outoridat. Wak, ta kosnan sin sentido. Anto ora bo ke kue un hende pasobra mayoria hende ta bisa ta kresiendo, bo ke a lei bien abou, bo ta inventá yen kos. Anto nos yama koe politica. Bo mane? Pero ora wak ami ta usa e taktika aki, laga nan papia. Segun nan sigui papia, nan mes ta kontradisí otro. Bo mira ora Zita di Jesus lei ta sali bisa, el a bisa fe un siman promé yam'é pa forma e gobièrnu. Bo mira ora Lo a bisa di nunka gobièrnu kai a pone opzij, ta p'esei gobernador Duncan yama un formadó. Pasobra a amplia koe fe trempan. Ke si ora nos a yega, gobernador, ya nan ta tin sinku kaba. Alan de la. Ke si, wak, e, e kos tabata hasi kaba, pero a krea tipo komo si fuera ta nacional kier kore gobièrnu. Ma pa mi kore gobièrnu, mi mester yama tur hende bin aden pa mi forma djesun. Bo serio tòg? Ban finalisá. Elekshon mart 2025, bo ta preparando bo kampaña, ranka sali sin ku bo ta minister. Revisando senchi den parlamento, kon si dado kaso bo den parlamento lo por funshoná aden? Mesun kos. Hopi, hopi skerpi, al kaso, riba nivel, dokumentá, manera, manera mi a pinta hasi mi trabou. Den parlamento, komo minister, mesun kos. Bo por ferwagt di mi un hende lesa, krítiko, pero si e kos ta bon, mi ta aplaudié, si e kos ta robes, mi no ta bai kuné, pero onderbouw ku facts. Pasobra na final di dia nos tin ku komprondé ku e pais aki ta pa nos, e ta pa nos generashonnan, ni pa mi yunan, pa mi nietunan. Ora nos komprondé ku nos tin ku traha riba un pais pa nos generashon ta bon, e ora ei e pais aki ta bai krese. Mientrastantu nos pensa ta pa nos mes, nos ego, pa nos por kosechá, nos ta pèrdí. Den un futuro posibel formashon ku Nacional aden ta saka asiento, Bisando den parlamento, pero tòg esei apelashon nau pa bira minister, pero den e kaso aki no di ekonomia, otro kartera. Lo bo jump? Lo mi jump pasobra mi a bisa ku ami ta prepará pa mi sirbi mi pais. Dus ta p'esei nunka mi bisa mi ta minister di ekonomia. So, mi ta prepará, mi ta formá p'esei. Yo no kere ku mi por hasi trabou di minister di ekonomia. Mi hasi trabou. Dus ami ta kere bo mester ta un manager. Ora bo ta un minister, bo mester ta un manager. No bai diskutí ku hendenan den den nitty gritty dje trabou. Pasobra no ta keda kla. Bo mester zòrg di un vishon, unda bo ke pa e kos kana, kiko ta prioridat, kon bo ta kan'é, unda bo ta bai, anto pa tur hende komprondé ta e kaminda ku bo ta bai. Anto hasi uso dje profeshonal ku ta den ministerio pa e hasi e trabou. Laga e komprondé unda nos ta bayendo. Anto e ora ei Bo ta bo ta liderá, anto bo por hasi tur loke ku bo ta pinta hasi. Na momento ku mi bai diskutí inhoudelijk, teoretikamente, di e materia, bo no ta skiti un sèntimetro. Na mi bista ku mi tabata kansá awe di tantu entrevista di tras di otro, pero despues di un kombershon asina positivo mi ke sa mas energia pa nos bai un mas. Awe si. Ey, Sandro, masha danki mes. No, danki na bosan, danki na tur ku a wak nos, danki na tur ku a duna nan komentarionan. Anto nos te, nos te pa sirbi manera mi a bisa, e energia t'ei, nos a, nos, nos ta siña hopi. Abo ta bay volg reunion mañana nos di parlamento? No, mi ta sigui así via plataforma digital, pasobra mi ta kere ta hopi importante pa pais pa nos tur sigui e e acontecimiento. Ah, pero mi, pero mi bay toch, abo tabata sa di exoneracion of di e, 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 Charles di otro nombre hoor, Entre kos ei komo minister abo tabata sa algu di dje? No, mi no tabata sa di dje, ma Raad van Minister. Di Raad van Minister no a duna aprobashon, sino e lo ta den un besluit. Wak, hopi bia kon, manera mi a splika bo, ta bisei mi ta asina konsistente, ora ku nan bin kada minister, no, na e momento ei no No ta algu ku bo mester a tuma besluit, e mes a hasi su kos, ta p'esei e mes a tuma su desishon riba dje, no ta un kos kolegial ku a tuma lugá. Dus e na e momento ei ami anto ku ta nobo den e parti aki, mi ta konsentrá hopi riba lokualnan ku ta mi portafèi. Si no ta algu ku mi tin ku bai di akuerdo kuné, oke, mi a tende, a bai, a hasi su kos, nunka no a bini bèk ku kon e kos mester ta. Ora bo bai verdiep den bo mes, bo ta komprendé pa esaki si ta algu ku ta kontra di lei. Anto mi ta kere na e momento ei esnan ku ta konsehá, pero asta mi a komprendé den minister mes su buki ku el a skibi, ta bisa ku esakinan bo no por hasi nan. Dus mi. Den su mes buki? Sí, mi a komprendé esei Sheldrick lo a mustra riba un página den su buki ku el a skibi. So e ta e ta un belasting expert etcetera ta pone ku bo no por duna insinerashon riba hende ku a komete belastingfraude. Pero bo ta bisa ki kos no bai hasi un minister no bo sa no pero. No no el a bin ku intenshon ku kiko ta bai sosode. Pero e mester sigui di bes en cuando nan. Tin mas cos e ora ey cu por tabata bisa epa. Un minister tin cierto cosnan cu ta cay boy dje, cu e mester tuma decision, e mester e raad van minister. No ta coloquial lo bestuur esaki ta. Ta bisa bo ta carga bo responsabilidad tambe. Mester no bin raad van minister bisa mi a bin raad van minister ta kere cu mi ta Como te bisa cu mi ta salba. Ya, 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 mi a comprende. Bo mes responsabilidad. Bo ta kere mañana su parlamento lo bay haci algo concreto. Bon, mi no sa, ta interesante pa sa con con e parlamentarionan cu a bisa abi a pasa abi ta den coalicion, con nan ta bisa. Ke nan ta bisa? Donde, interesante pa si ta sa su opinion. Interesante pa sa nan opinion. Wak, ami ta kere si ta bon of ta corecto. E ta incorecto of e ta corecto. Anto esei tin ku tin ku tin ku bin dilanti no. Pero manera bo bisa si ta koalishon nan ta bai sostené koalishon e ta sigui bai no. Sí. Sí. Ahorita si tin un keo duna e ora bo tin wak ku OM ta bisa ku epa no tin voldoende feiten aki ku ta algu ilegal a tuma lugá e ta sigui e proseso. Ok. Si no tin nada tambe a la bonheur. Sí. E ta sigui Ta mihó pa pais pasobra bo tin un minister den opspraak. Ta mihó pa pais, tin un minister anto Wak, no ta Trabou na kanda. Trabou no ta sigui no. Sí, sigur, sigur. Ey, masha, masha danki mes un bes mas. Anto nos ta keda den kontakto ku otro. Thank you. Ok, un placer. Shonnan tur, laga nos gradisí bosnan pa sigui nos programanan awe. No tin mas programa awe. No tin nada mas riba agenda te ku awor aki ku ta sinku minüt pasá di mitad di sinku. No tin nada mas riba agenda. Si bini algu riba agenda mas aki ratu, bosnan lo tende, pero mi no tin nada riba agenda mas pa awe. Mi men di, esei ta organisa, of Angel? No, awe tin programa di radio. Mi ntende. Bo ntende. Pero ya, y mañana yo skesi me inta un edicion di Vroege Vogel, no dje normal di Shetor, pero edicion di Vroege Vogel mañana yo skesi me inta ocho for di parlamento nos ta start I bou den punto nos ta conversa di algun parlamentarionan wak nan opinion prome cu nan drenta den reunion mañana cu dje ey. Bon, shownan, danki pa sigui nos, pasa un felis tardi. Te aki rato den Papia un Papia Dos.